Olá, bem-vindo mai kanál ou channel YouTube Grace Production. Hamutuk ho ha'u Lolita, ita bá koñese hamutuk liman badain foin-sa'e sira ne'ebé halo magic ka sulap ba Grace Studio ne'ebé sai furak no bonita. Tuirmai ita bá haree uluk lai before and after Grace Studio. Grace Studio harii iha tinan 2010, inisia harii estúdiu ne'e husi maun Leli Barreto. Ha'u hatene maluk sira koñese muito bem maun Leli, nia mak guitarista banda Galaxy, no nia mak na'in ba estúdiu ne'e. Husi estúdiu ne'e mak lori ona naran Zeli Barreto, no dada alin husi Leli Barreto sai hanesan kantora koñesida iha públiku. Karik maluk sira hatene, Zeli nia múzika primeiru mak Hakarak Hamutuk Ho Ó. Maluk sira, tanba Leli Barreto fó nia domin boot tebes ba múzika, mak fó fiar tan kolega servisu, mak ha'u Lolita bele hetan oportunidade kanta iha estúdiu ne'e, no mós bele iha múzika rasik ne'ebé hakerek husi Leli Barreto. Oke, molok bá koñese liman badain sira, keta haluha like, comment, share, no ikut subscribe channel ne'e, hodi dezenvolve liután channel ne'e, atu bele oferese atividade múzika nian ba ita-boot sira. Ha'u naran Oki, hela iha Gang Floresta, ha'u-nia tinan 28. Ha'u naran Rio, ha'u idade 23, ha'u hela iha Pantai Kelapa. Ha'u naran Fanio, hela Barupite, naran kompletu Jefani Leandro Correa Gonçalves, ha'u idade ne'ebé mak 23 anos. Ha'u estudante iha DIT, la eskola, sei paradu hela uitoan. Ha'u foti civil engineering. Ha'u estudante DIT, Fakuldade Mekanika. Ha'u aprende momentu ne'e ha'u sei iha SMA kelas 1 iha Palus. Ha'u segunda to'o sesta ha'u eskola, iha 2014 nia laran ne'e. To'o sábadu, domingu ha'u aprende servisu ne'e. Oinsá mak buka moris ne'e oinsá. Koko aprende husi nol, to'o ne'ebé buat ne'ebé ita hakarak sai realidade. Akaba ha'u-nia estudu iha 2016, ha'u kontinua ha'u servisu, ho buat ne'ebé mak ha'u bele para halo. Ne'e mak hanesan soldadura. Grace Studio ne'e, foufoun primeiru ne'e, ita haree buat mai ami karik, foin primeira vez, foin primeira vez kaer. Se halo servisu ne'e, ha'u ladún komprende ba buat ne'e, maun Leli mak hanesan mak fó ideia mai ha'u, dehan halo hanesan ne'e, ha'u tuir maun Leli nia ideia de'it. Ha'u kona-ba buat sira-ne'e ha'u ladún hatene estúdiu, ha'u foin primeira vez. Ha'u mai iha estúdiu ne'e, ha'u koñese husi maun Leli nia rian, naran maun Bure. Iha momentu ne'ebá nia bolu ha'u dehan atu mai ajuda halo servisu iha estúdiu ne'e, para atu nune'e finaliza buat ne'ebé mak maun nia hakarak. Ya, agora buat ne'e hotu, ha'u mós agradese ba maun, tanba hetan buat ne'ebé mak foun de'it ba ha'u, esperiénsia foun de'it ba ha'u. Hasoru, araska liu ne'e mak iha ema atu ajuda ne'e mak nia kolega fali. Kolega fali. Nia ajuda maibé sambil nia servisu, eskola, sambil eskola. Husi ida-ne'e eskola ne'e mak hanesan halo ha'u mai ha'u araska uitoan atu kaer mesak ida-ne'e. Entaun ha'u fó tempu nia. Oras ó bá eskola, oras hanesan ne'e sai mai iha ne'e. Ha'u sentimentu, nah, ha'u di'ak tanba aumenta ha'u-nia esperiénsia uitoan. Tanba ha'u kan nunka aprende kona-ba buat estúdiu nian, oinsá nia lala'ok nian, oinsá, ha'u ladún hatene. Ne'ebé maneira hanesan fahe nia esperiénsia uitoan mai ha'u, ya, uitoan ne'e ha'u hatene uitoan kona-ba buat. Entaun, mai ne'e foin aprende? Sin, ha'u mai ne'e foin aprende. Husi maun Leli? Sin, husi maun Leli. Ha'u soldadura primeira vez ne'e, mas iha servisu fatin ha'u solda hela. Solda hela? Sin. Nah, antes, atu servisu hotu? Sin, ha'u servisu tiha iha JM Automotive, tinan tolu. Hotu mak ha'u kontinua fali ha'u-nia eskola foin daudaun. Kona-ba difikuldade ruma ba ha'u mak ne'e. Oinsá mak atu realiza buat ne'e ho di'ak. Hanesan mós maun Leli nia hakarak. Nia hakarak buat ne'ebé mak di'ak para atu nune'e sai di'ak liután ba oin. Ha'u uluk be servisu iha bengkel. Sin, JM Automotive. Servisu tinan lima. Ya, ida-ne'e mak sai difikuldade boot ba ha'u. Tanba ita halo buat ida di'ak ona. Ne'ebé kuandu iha ideias ne'ebé foun fali tan, oke, la'o tuir ho pasiénsia, ami halo nafatin. Tanba ida-ne'e nia hakarak. Se tuir ami-nia hakarak karik, bá mai seluk. Ba ha'u sente kontente tanba hanesan mós sai istória ida ba ami-nia moris. Wainhira kuandu sei iha ba ema balu ke gravasaun múzika ne'e, wainhira ami loke YouTube, ami sempre haree katak ida-ne'e mak ami-nia fatin ne'e. Maski ki'ik maibé simples. Simples maibé ami agradese. Foufoun tebes. Ha'u-nia mensajen ba imi hotu iha Timor tomak. Se ó-nia esperiénsia lalika taka. Ita mai para hatudu talentu ne'ebé mak iha. Se wainhira ita mai ho ita-nia talentu, mak dalan sira iha ba ita. Husi Crash Studio ne'e mak bele halo live record, recording MIDI, mixing and mastering, no mós bele halo video clip ne'ebé furak no kualidade. Ba maluk sira ne'ebé interesante hakarak halo gravasaun iha estúdiu ne'e, bele kontaktu mai númeru TT 77430515 ou bele kontaktu WhatsApp ho númeru 73071526. No Crash Studio nia fatin lokaliza iha Pante Kelapa, Besi Kampus IOB. Obrigadu haree-na'in sira, até hasoru malu iha konten múzika sira tuirmai.